Biswanath Debbarma. Norokni khe? Ani wngkha Aisri Debbarma. Aisri Debbarma. Ani mung khe Hingke bayapsong norok puilani video o no kaham kheno saina mankhana. Chini bukhuk Siyari Debbarma, bo bwswk joratwi talented, abo chwng tinini video ni bisingtwi kaham kheno sai malainai. Tabuk bo 12 pass khaikha, bini tuition kwrwiwi, boni sak baithang bini nijini sakni talent bai poriwi. Tabuk bo jaga jaga o no huijagwi tongkha chini Tiprasa talent gwnang rok, bo tuition poriyawi 93.4% marks manwi bo pass khaikha bini exam. Phaidi hingke tabuk saimalaino boroni village eba boroni kami rok bo jaga. Boroni village eba boroni kami wngkha Kherua, abo wngkha Gamsa Kupra tai Kamalghat area romjago, tai boroni PS hingke Lephunga. Chini bukhuk Aisri bo bini imang tongo kaisa, bo PhD course complete khainani muchungjago. Phaidi hingke chwng tabuk khnalaino boroni bukhuk tino, borok lukurokno tamo hwnwi kok kwcharkha, hai khe ba jara jara student ni bini ma pharokno tamo hwnwi kok kwcharkha, aborok bo chwng video ni bisingtwi kaham kheno sai malaiyano. Bukhuk Aisri Debbarma bini sakni uansukmani bisingtwi bo jara student ni ma pharokno kok kwcharkha, khnaui naidi. Abo rwng bai kha ang bo phasong se kwcharna muchungo. Norok puilani simi loi khai tongmani bagwi no amswk o thangjago. Jesa cherai phuru jesa san bo rwo wngkha khe norok tak o tori hai bo mane bike san bo rwnai saiman tongo borok. A bagwi no borok teibo alaida khe sano. Jodi norok chwraini simi no khe ihi hwnwi sai hai kha khe ta borok bo teha kha sikamo. Oro buma bupha songni bo daito tongo je cheraini simi no joto manwi no i hwnya karwi ihi bo hwna nango baksa no. Borok khai o cheraini maya no nai joto no i kisa mai chaya hwnkhe no i rwi rwnai, bondon nawi phun rwnai, loan nawi phun rwnai, hai phano chwrai rok le sai miya. Buma bupha bwtwi khe sui tong abono. Hwnkhe ang chwrai rokno bo koina muchungo je sikla sikli rokno norok bo kisa nongni ma pha songni wngkhu kosto no bujiwi, capability rokno bujiwi norok je manwi sana muchungmani sandi ta. Abo rwng bai kha. Hingke bayapsong norok kaham kheno khnaui no mankhana, chini bukhuk Aisri Debbarma tamo hwnwi kok kwcharkha jara jara student ni ma pha tongnai rokno. Bini uansukmani ni bisingtwi bo kok kwcharkha. Phaidi hingke tabuk chwng kaham kheno khnaui nailaiyano tei kisa borokni family o bini ma babu tamo khai tong aborokno tei borok bahai khe borokni exam pass khaikha, tuition sara aborokno chwng kaham kheno saui malaiyano in video ni bisingtwi. Phaidi hingke khnalaiyano tei kisa borokni part. Ani mung khe Biswanath Debbarma. Norokni khe? Ani wngkha Aisri Debbarma. Aisri Debbarma. Norokni para hwnkha khe biyang sinai? Para address bo sajidi. Para hwnkhe Kherua bo Kamalghat tei Gamsakubra area kwlaio. Lephunga ari, Lephunga PS. Norok tamo khlai tong? Ang haino normal private job se khai tongo. Acha. Obo do aswk ulo salai sinai. Tinini asol topic hwnkha khe obono, private kwbangma khe nai porio. Baksa baksa hwnkhe nok bara nai porio. Hwnkha khe bike dam damni bai, gari dam damni bai porio. Hai phano se aswk number kwbangma borok tubui manya. Tini hwnkha norok sai khna rwsidi. Norok puila sagra di bwsani khobor bahai khe tamo wngkha, bo class o pori tong tabuk, bwswk number manwi Tripura haste tabuk rank jotoni top o kai tong. Norok puila sai khna si. Ang uansukma khe mane bini theke bo tai mannai tongna hinwi chwng kunu sajak liya, hwnkhe tini ang Kok Tripura naimani bisingtwi tabuk jora CBSE board ba TBSE board class 12 ni wngwi aswk mark kwbang maya kho, hwnkhe ang somoi babu bai kok samani pore tini oro phai sokbai tak chini Laibuma TV bai malaikha, hwnkhe bo tabuk jora 93.4 manwi kono private rok sara, tuition sara, kwchang kwchang khai kisa misa je pormya bono bo aswk jora achieve khaikha. 93.4 percentage mankha na? Abo bo kono private da pori borok? Bo salsa phano private poriliya. Agini theke da private poriya na class 12 bo simi da private poriya? Agini simi bolte bo class 10 o hwnkha khe kisa porikha maths o kisa bini mane norom hwnwi. Hai phano a jora hwnkhe tamo community bisingtwi tabuk jora CBSE board ba TBSE board class 12 ni wngwi aswk mark kwbang maya kho, hwnkhe ang somoi babu. Hinkhe bayapsong norok kaham kheno khnaui nai mankha borokni family o tei borok bahai khe choliui tong, aborok bo norok kaham kheno sai mankha. Bini babu hinkhe khoroksa private job se khai tongo, aboni bisingtwino borok tuition sara school simi thangwi poriui belai kheno mark kwbang bai pass khaikha. Norok kaham kheno khnaui nai mankha borokni bisingtwino. Hinkhe bayapsong norok kwbang kwbang khe share khaidi in video no. Tamni hinkhe khoroksa bukhukjwk bo tuition poriyaui belai kheno mark kwbang manwi pass khaikha, bini imangno mukthang swnamkha, bini exam no bo pass khaikha, abo haino belai kheno kwbang khe mark manwi belai kheno Tiprasarokni kung chukjaknai. Abo hai video rokno belai kheno share khainani nango. Hinkhe bayapsong norokni chikonsa video ni bisingtwi chini bukhukjwk Aisri mwnaini bisingtwi norok tamo swrwngmung mankha, abo norok comment box o comment khai sanani ta pokdi. Omo hai kung chukjaknai news hai kebo khobor rok khnaui chini Tiprasa eba Tiprajwk rokni bagwi norok bwswk jora tisajak, abo norok in video no kaisa like rwui kwlangnani ta pokdi. Hinkhe bayapsong norok in full video nainani muchungwi tongo hinkhe chini Laibuma TV ni YouTube channel o thangdi, naidi, ang ani video ni description o bo bini o video ni link rwui rijak, norok check out khaidi, thangwi naidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinai all o press khe nadi. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru jotoni se swkang norokni orono notification sogwi na bagwi. Hinkhe bayapsong video tini bai aswkno haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi. Kisa bini mane norom hwnwi.